di'ak, loron solok, hamutuk fali ho ha'u Lauren Pires, durante minutu balu nia laran, ha'u sei maluk ita-boot sira, konserteza iha programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista, yeah. Di'ak, Sista Lovers sira hotu, nafatin hakarak informa ba ita-boot sira katak roupa ne'ebé mak ha'u uza, nafatin uza husi wardrobe Mana Lita Gallery ninian. So, thank you so much, Mana Lita Gallery, espera ba oin kolabora nafatin ho GMN, liuliu iha programa Sista. Di'ak, ita ba informasaun dahuluk ninian, iha informasaun ida-ne'e iha menina bonita ida, artista bonita ida, ho naran Dora Bria. Ne'ebé mak foin lalais release nia múzika foun ho nia títulu Karik Ó Sente. Múzika ne'e kapás tebes, no ekipa Sista mós konsege dada lia hamutuk ho nia. So, ha'u lakohi ko'alia barak liután, di'ak liu ita bá haree hamutuk, Sista Lovers sira hotu. Check it out! And I'll rise up, I'll rise like the day, I'll rise up, I'll rise unafraid, I'll rise up, and I'll do it a thousand times again for you, for you, for you, for you. Sista Lovers sira, liu tiha tinan tuan hodi simu tinan foun, sai mós esperansa boot ba ema hotu ne'ebé mak hakarak ultrapasa moris ne'ebé nakonu ho domin no dame ba ita hotu. Husi hananu ida-ne'e. Iha ne'e. Ya, Sista Lovers sira, múzika sai ona hanesan mehi ne'ebé ema barak iha, hodi duni tuir mehi ne'e no hakat ba oin liuhusi múzika ne'ebé sira hakerek rasik. Sista Lovers sira, iha segmentu ida-ne'e, iha artista nasionál ne'ebé famozu tebes iha mundu múzika, ne'e mak Dora Bria. Ne'ebé ita hotu hatene katak nia bá tuir ona Dangdut Akademia Indosiar iha Indonézia iha tinan 2016. Dora Bria fahe nia difikuldade wainhira kompete Dangdut Akademia Indosiar entre timoroan no nasaun Filipina, Indonézia, Malázia no nasaun seluk, ba nia sente esperiénsia foun ida. No iha ne'ebá nia tuir treinamentu liuliu ba cengkok, tanba dangdut ne'e atu kanta pop ou kualkér genre tenke mistura ho cengkok. Don't wanna be stone cold stone. I wish I could mean this, but here's my goodbye. Oh, aleinde dezafius ne'ebé nia sente mak dala ruma múzika dangdut ne'ebé prepara ona ba kalan atu show, maibé parte organizadora buka kedas ba foun, halo nia tenke domina no show kedas múzika ne'e, halo nia sente katak buat foun ne'e halo la fasil, maibé haka'as an hodi treinu nafatin. Momentu Dora tuir ne'e, la'ós nia mesak maibé reprezentante mós husi kolega artista nasionál hanesan Marvi, Lola Cancio, Jerry, Gerson no Marco. Maibé Dora kompete to'o 30 besar. Maski Dora lakon kompete iha Dangdut Akademia Indosiar, maibé la hamate nia talentu iha mundu múzika, liuliu genre pop. Nia kontinua nafatin nia talentu liuhusi hakerek títulu Karik Ó Sente. Dora mós hatutan dehan múzika Karik Ó Sente sai hanesan single daruak nian, mai ho nia definisaun hanesan sentimentu ne'ebé iha atu hato'o ba ema ne'ebé hadomi, maibé ta'uk atu hato'o direta ba nia. Entaun, liuhusi múzika, halo sentimentu wainhira nia rona, espera katak nia bele sente sentimentu ida-ne'e. Difikuldade ba hakerek múzika Karik Ó Sente ne'e la iha tanba nia rasik mak hakerek lirik no mós nia durasaun loron ida de'it. Wainhira nia tuur halimar ho nia gitar, no konsege hetan instrumentu ho hakerek liafuan, entaun nia sente la'o lalais de'it. Iha biban ne'e, Dora mós konta nia envolve an iha mundu múzika dezde nia sei ki'ikoan, ho idade 4, no durante ne'e nia mãe mak sempre akompaña no konsege hatene halo múzika no nia difikuldade mak liafuan ba títulu ho lirik ne'e. Furak hanesan múzika. Olá, kolega sira hotu, loron di'ak, loron solok, hamutuk fali ho ha'u Loren Pires. Durante minutu balu nia laran, ha'u sei maluk ita-boot sira iha de'it programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ya, di'ak, sista lobe sira hotu, iha ha'u-nia sorin, iha ona Dora Bria. Olá. Olá. Welcome, welcome mai iha Sista. Iya. Jadi foi primeira vez. Sim, foi Dora mai primeira vez. Iha Sista, Sim. Ka lae? Wow. Ami, durante sista lobe sira mós hatene katak Dora tuir hela Dangdut Academy iha tinan 2016, 16 ne'e, Sim. Tuir Dangdut Academy. Iha ne'ebá durante tuir Dangdut Academy difikuldade saida mak be Dora hasoru, no mós artista sira balun ne'e, hanesan difikuldade saida mak Dora hasoru durante hala'o, ya, Dangdut Academy iha ne'ebá? Ba ha'u rasik sai hanesan buat foun ida mai ha'u. No durante ne'ebá sira fó treinu ami oinsá atu kanta uza cengkok ne'e hanesan. Biasanya dangdut. Sim, cengkok, tanba dangdut ne'e halai liu ba cengkok. Iya. Atu pop mas tenke tama cengkok uitoan, kualkér sira tenke hatama ho cengkok. Jadi ne'ebá ami aprende barak liu ba cengkok. Oke. Iha ne'ebá sempre iha tantangan ka lae, challenge ne'ebé fó ba imi dehan semana-semana tenke troka múzika ne'e, ho nia genre oioin, dala ruma pop, tapi ho nia cengkok ne'ebé dangdut, rock, tapi sei halai liu fali ba dangdut. Ne'e oinsá Dora saida, hadapi ida-ne'e waktu ba tampil iha Dangdut Academy? Iya, dala ruma ba múzika rasik ne'ebé ita prepara ona hanesan ohin kalan ita show, ohin duni sei troka kedas ba múzika foun, ne'e ita tenke kuasai kedas no tenke hatudu kedas ba múzika ne'e rasik. Ida-ne'e mak dala ruma halo ami hanoin katak tanba ne'e rasik buat foun, ne'e buat foun mai ami tanba ne'e mós la fasil mai ami atu aprende langsung buat sira-ne'e. Jadi ya, halo ami atu treinu liután, treinu liután ho buat sira-ne'e. Ya, momentu Dora sira-nia tempu ne'e artista sé-sé de'it mak hamutuk ho Dora iha ne'ebá? Ya, momentu ne'e, ya, ha'u, ya, kolega Marvi, Lola Cancio, Gerson Oliveira, no Jerry, no maun Marco. Ne'e Dora tama iha berapa besar? Ha'u konsege to'o iha 30 besar. Oh, konsege to'o 30 besar la ba tiha. Ne'e atu esperiénsia barak ne'ebé mak Dora hetan ona iha ne'ebá. No mós challenge-challenge ne'ebé mak Dora liu duni, hanesan pop karik, maibé genre pop tapi iha dangdut fali, iha cengkok-cengkok ne'ebé mak iha. Ne'e kan hanesan challenge ida, esperiénsia foun mós ba Dora ka lae. I ita hotu hatene katak agora Dora rilis hela múzika foun, ho nia títulu Karik Ó Sente. Karik Ó Sente. Karik Dora bele kanta uitoan nia ref de'it. Uitoan de'it, ba sista lobe sira hakarak rona. Oke. Oke. Domin ha'u hadomi de'it ó. Hakuak mai ha'u-nia fuan, ho fuan ne'e hakmatek ona, wainhira ó iha ha'u sorin. Lian hanesan. Bele esplika uitoan títulu ne'e rasik, nia lirik ne'ebé laran ne'e. Múzika ne'e sai hanesan single kedua. Oke. No Karik Ó Sente ne'e hanesan halai liu ba sentimentu ne'ebé ke ita iha, no sentimentu ne'ebé ke ita atu hato'o ba ema ne'ebé ita hadomi, maibé ita ta'uk atu hato'o langsung ba nia, no di'ak liu liuhusi múzika para ita halo ho sentimentu, no espera katak nia mós bele sente sentimentu ne'ebé ke ita iha. Oh, oke. Múzika ne'e rasik Dora mak hakerek? Sin. Durante Dora hakerek ne'e hetan difikuldade saida de'it, no mós han tempu hira durante hakerek? Múzika ne'e la han tempu barak, jadi nia lalais de'it, ha'u konsege loron ida karik. Loron ida de'it? Sin. Hakerek múzika ne'e to'o hotu? Sin. Dora nia aransemen ne'e, aransemen ne'e? Halo rasik. Halo rasik? Sin. Oke. No pas momentu ne'e ha'u tuur, halimar hela gitar tuur, no konsege hetan nia instrumental balu, liu sambil hakerek ho liafuan balu, no hamutuk ya lalais de'it. Sente buat ne'e lalais de'it. Oke. Dora halai liu ba genre saida? Pop, kualkér. Kualkér? Sin. Oh, wow. Amazing. Di'ak, bele esplika uitoan Dora nia ezisténsia iha mundu múzika ninian? Durante ezisténsia, hahú husi sá tinan to'o agora? Múzika, ha'u koñese múzika husi ha'u ki'ikoan. Husi ha'u tinan 4, tama ona ba mundu múzika. No durante ne'e, ha'u-nia mãe mak sempre akompaña ha'u ne'e. Durante husi ki'ikoan to'o fali boot, ha'u-nia mãe sempre iha akompaña mai ha'u. No ha'u aprende tama mundu múzika, konsege hatene buat barak ona. Oinsá atu halo múzika, no nia difikuldade oinsá atu hatene, ne'e paling difikuldade mak kuandu ita hakerek ona múzika, sempre liafuan ne'e mak halo ita hanoin barak. Iya, atu hakerek títulu, oh, títulu ida-ne'e. Títulu ka, oh, hakerek títulu ida-ne'e, lirik ne'e hanesan. Lirik ne'e hanesan. Sin. Husi ki'ik idade hira? Tinan 4. Tinan 4, husi tinan 4 até agora? Sin. Wow. Depois, Dora agora eskola iha Indonézia? Sin. Foti fakuldade múzika tan? Sin, foti múzika. Wow, amazing. Ne'e faz parte ke, ne'e parte, parte duni. Parte duni husi Dora nia be karir to? Sin. Oke, di'ak. Oke, Dora, Dora iha ona álbum ka single, foin single? Foin single. Oh, iha múzika hira hamutuk? Ba single rasik foin mak iha rua. Rua. Sin. Ida-ne'ebé mak sai hanesan Dora nia favoritu? Single kedua ne'e. Oh, ida single kedua, Karik Ó Sente ne'e. Karik Ó Sente. Sin. Oh, karik atu kanta fali, mas oin kanta. Sin. Oin kanta nia rap, nia lian hanesan kapás. Agora, ida-ne'e pergunta ikus. Karik iha mensajen ruma ba Sista Lover sira hotu. Ya. Ou se bele entaun esplika uluk lai esperansa ba oin, karik Dora hakarak kria fali múzika foun iha tinan ida-ne'e nia laran, ka hakarak halo ona álbum foun, bele esplika took ba Sista Lover. Di'ak, tinan ida-ne'e ha'u iha hanoin atu halo ba ha'u-nia álbum rasik. Oke. Ida-ne'e no ha'u mós prepara hela ha'u-nia múzika ne'ebé ke atu tama ba iha álbum ne'ebé mai ne'e. Ya. No konsege prepara ona hanesan lima, lima ba leten. Lima ba leten. Sin. Oh, para tinan ida-ne'e bele halo ona álbum rasik. Oke. Ne'e Sista Lover sei fó, Dora sei fó surpreza boot ba Sista Lover sira hotu. Nia sei release nia álbum iha tinan ne'e rasik. Sin. Oke. Di'ak, mensajen ikus ba Sista Lover sira hotu? Di'ak, mensajen ikus mak ba joven sira hotu, promove nafatin kreatividade iha mundu múzika, ho talentu sira ne'ebé mak imi iha. Keta ta'uk ba oin nafatin hatudu buat ne'ebé mak imi iha. Hatudu katak ita mós bele. Ya, pasti kedas. Di'ak, nu'udar joven ida, Sin. Ita haree katak daudaun ne'e, Sin. Covid-19, Sin. Halo ita ta'uk hotu, Sin. Pániku, nu'udar joven ida, no mós artista ida, Sin. Oinsá ho Dora nia hanoin kona-ba ida-ne'e? Ne'e fó impaktu boot ba iha Dora nia atividade ka oinsá? Ba ha'u rasik sente nia hanesan fó impaktu boot ida, liuliu ba ha'u-nia estudu, ba ha'u rasik liuliu ba ha'u-nia estudu. Tanba agora daudaun ha'u hala'o hela eskola iha uma estudu. Oh, Sin. Ya, eskola online. Eskola online. Ya, jadi, tan ne'e mak hodi ha'u fila mai, hodi konsege kontinua de'it múzika ne'ebé ha'u iha, kontinua halo de'it iha uma, sin, tan de'it. Oke, di'ak. Espera katak ohin ami-nia dada lia badak ne'e bele inspira Sista Lover sira hotu, atu nune'e lalika taka an, hatudu katak, Sin. Talentu sira mak ita-boot sira iha, liuliu iha área múzika ninian hanesan mós Dora, Ya. Lalika ta'uk atu hatudu ba públiku, ba ema hotu katak ha'u mós bele, ha'u mós Sin. iha lian di'ak ne'ebé mak hakarak hatudu ba ema hotu katak ha'u mós hatene kanta, ha'u mós iha múzika foin atu hatudu ba ita-boot sira katak, oh, ha'u-nia múzika mós hanesan ne'e, hanesan ne'e kapás. Tanba dala barak ita haree artista foin-sa'e mós barak. Maibé sira ta'uk atu hatudu katak sira mós bele. Sira iha talentu barak ne'e kala Dora, sira iha talentu, dala ruma la'ós iha mundu múzika de'it. Ya, dala ruma sira iha arte, iha buat barak. Talentu barak sira de'it. Tapi sira hanesan la fiar an, lakohi hatudu ba ema katak, oh, ha'u bele hanesan ne'e, tanba minder kala. Sin. Dala ruma haree, oh, nia di'ak liu ha'u hanesan ne'e. Sin. Labele hanoin hanesan ne'e. Dala ruma ita-nia ekspektasi ne'e la hanesan. La hanesan. Dala ruma ekspektasi mak estraga ita. Sin. Duké ema mak atu halo ita halo down. Ita down fali la da. Tapi ita-nia ekspektasi ne'e mak estraga ita. Gitu. So, obrigada barak ba Dora, fó ona tempu, sira fahe tiha ona tempu mai programa Sista, ida-ne'e mós hanesan primeira vez mós ba Dora mai programa Sista. Sista. Obrigada barak. Fahe ona tempu mai iha programa Sista. Di'ak. Nafatin hamutuk ho ha'u iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. ida-ne'e mak dada lia badak, iha ne'ebá ita-boot sira hatene katak ohin ami dada lia barak tebes ho menina bonita ida Dora Bria, artista ne'ebé mak famoza tebes ho nia múzika foun ne'ebé mak ohin nia dehan daudaun, ho nia títulu karik Ó Sente, ne'ebé mak ohin nia esplika tiha ona kona-ba lala'ok títulu ne'e rasik, esplika mós saida mak ho títulu ne'e rasik, ho múzika ne'e rasik nia mak hakerek, i nia dehan múzika ida-ne'e ne'e nia halo durante loron ida nia laran de'it, nia hakerek múzika ida-ne'e. Wow, so proud of you. Artista ne'ebé mak iha talentu barak duni, Dora Bria, so proud of you. Ó-nia talentu ne'ebé mak iha, esplora nafatin, dezenvolve nafatin ó-nia talentu. Espera katak ami hein nafatin ita-boot nia, ohin ita-boot dehan katak hakarak atu halo álbum foun ka lae. Ami hein ita-boot nia surpreza, oke, Dora Bria? Ami hein nafatin, Sisi Lovers hein nafatin ita-boot nia múzika foun, atu nune'e ami mós bele bá liput, oke? Di'ak, ita husik hela informasaun kona-ba Dora Bria ninian, ita bá informasaun daruak ninian. Iha informasaun ida-ne'e, ita dehan lagi booming iha mundu agora daudaun. Iha foin lalais ita rona semana kotuk liubá, ita rona kona-ba Sriwijaya Air SJ 182. Ne'ebé mak foin lalais hilang kontak, ema dehan hilang kontak husi Jakarta ba Pontianak, ne'ebé mak konsege ema na'in 664, la sala, 64 pessoas iha pesawat ne'e rasik, iha Sriwijaya Air SJ 182 ne'e rasik, ema 64 pessoas mak lakon iha mundu ona. Nu'udar ita timoroan, nasaun viziñu, ita nafatin hatudu ita-nia sentidu kondolénsia nafatin ba ita-nia nasaun viziñu, tanba ita nu'udar nasaun viziñu ne'ebé mak sempre ajuda malu, ita nafatin fó ita-nia sentidu kondolénsia profundu ba iha nasaun Indonézia, ne'ebé mak foin lalais hetan iha tristeza boot ne'ebé mak sira hetan daudaun ne'e. I ita rona katak ita sira seidauk hetan isin balun, deskulpa, maibé isin balun ne'ebé mak sira seidauk hetan. I espera katak bele fó dalan loos ba sira, ba sira ne'ebé mak buka sira-nia isin, bele hetan lalais. Espera katak fó dalan di'ak, fó dalan loos ba sira nafatin atu nune'e sira bele hetan lalais isin ne'ebé mak seidauk hetan. So, ha'u lakohi ko'alia barak de'it, di'ak liu ita bá haree hamutuk. Check it out. Ya, Sisi Lovers sira, husi informasaun rai-laran ita hakat kedas ba informasaun rai-liur nian ne'ebé virál tebes iha média sosiál, ne'ebé mak halo ema barak sente triste no lakon ema ne'ebé sira hadomi, liuliu família. So Sisi, tuir informasaun ne'ebé mak iha katak aviaun Sriwijaya Air SJ 182 ne'ebé mak ho nia ezisténsia naruk tebes, ne'ebé hale'u ona nasaun Ázia tomak, ne'ebé foin lalais halo nia rute viajen husi Jakarta ba Pontianak, maibé la konsege to'o monu kedas iha Pulau Seribu, iha semana kotuk, iha tinan 2021, oras Indonézia. Tuir informasaun ne'ebé mak iha katak pilotu ne'ebé mak lori aviaun ne'e halai sees husi nia orientasaun viajen aviaun nian. Trajédia ne'ebé akontese halo ema hotu sente triste, tanba la iha ema ida mak moris, halo família barak sente pániku no fuan-taridu, tanba família iha aviaun laran nein ida moris. So Sisi, iha artista Indonézia balu ne'ebé fó sira-nia sentidu kondolénsia profundu ba família enlutada ne'ebé mak lakon ema ne'ebé sira hadomi. Artista Ivan husi banda Seventeen ne'ebé sente triste wainhira aviaun monu tanba nia kolega di'ak ne'ebé servisu hamutuk sai pasajeiru iha aviaun Sriwijaya Air ne'e. Kómika Arie Untu sente lakon kolega Rati ne'ebé sira tuir organizasaun hamutuk ba apoiu sasán nian ba ajuda ema kbiit-laek sira. Chef Aiku fó sentidu kondolénsia ba nia kolega make-up iha kazamentu ne'ebé mai husi Pontianak. Kantora diva Indonézia Krisdayanti mós fó nia sentidu kondolénsia ba dezastre aviaun monu ne'e iha nia média sosiál Instagram. Sosista, hanesan timoroan ne'ebé maka durante ne'e halo parseiru di'ak, i no mós hanesan nasaun viziñu, hakarak hato'o sentidu kondolénsia profundu ba família enlutada. Sosista, ida-ne'e mak ita-nia informasaun ne'ebé mak hamaluk ona sista loron sira hotu, keta haluha kumpre nafatin nia regra estadu emerjénsia, keta haluha uza máskara, fase liman beibeik, i adeus. Oke, sista loron sira hotu, ida-ne'e mak informasaun kona-ba Sriwijaya Air SJ182, ba família sira ne'ebé mak husik ona nia família sira ne'ebé mak finalize iha Sriwijaya Air 182. Espera katak fó nafatin saida profunda, sentidu kondolénsia profunda husi ami ekipa sista ba iha família ne'ebé mak husik ona. Di'ak, ohin ita la sente katak minutu balu nia laran ona ami hamaluk ita-boot sira, maibé hakarak hatete nafatin ba sista loron sira katak agora daudaun ita sei nafatin iha COVID nia laran, COVID-19, virus ne'ebé mak seidauk hotu até agora, halo nafatin ita pániku, ba sista loron sira hotu, ba mundu tomak hotu, uza nafatin máskara, fase liman nafatin, nafatin distánsia sosiál, atu nune'e bele hadook an ita husi moras ida-ne'e rasik husi COVID-19. So, yeah. Ba sista loron sira hotu, la sente oras, minutu balu nia laran ami hamaluk ona ita-boot sira. Nafatin hatete ba ita-boot sira katak roupa ne'ebé mak ha'u uza, nafatin uza husi wardrobe Mana Lita Gallery nian. So, thank you so much ba Mana Lita Gallery. Espera ba oin kolabora nafatin hamutuk ho ami, liuliu iha programa Sista. Di'ak, programa Sista mai iha epizódiu ne'ebé mak mesak furak de'it, úniku de'it ho artista ne'ebé mak foun. Oke? So, keta haluha asiste nafatin ami iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Yeah! Hametin ha'u-nia